Tervist! Minu nimi siis Martin ja mina räägin siis teile natuke sellest, kuidas natuke sellisel eksootilisemal meetodil investeerida, kasutades siis Bondoras otsustuspuude lähenemist. Ja vaatasin, et mapi vahel on kenasti olemas ka pisike konspekt, mis siis ka selle loo ära räägib ja mis pärast lahti võttes siis võib-olla aitab ka meelde tuletada, millest juttu oli ja loodetavasti õnnestub ka siis need slaidid hiljem teile siis järele saata. Ja millest ma siis räägin? Et kõigepealt natukene endast sellest, millised olid motiveerivad tegurid otsustuspuude meetodini jõudmiseks, siis väike ülevaade Bondorast, sellest, kuidas seal hetkel investeerida saab, siis põhiosa, et mis on otsustuspuud, mis on otsustuspuude mets, siis viin nii-öelda teooria rohkem praktikaga kokku, ehk siis nende otsustuspuude sobitamine Bondoraga. Ja viienda kõige magusama elemendina ilmselt siis tutvustan siis tulemusi, kuidas siis saab teoorias saavutada paremat tootlust otsustuspuudega kui siis Bondora krediidireitingute alusel investeerides. Ja kuna sai siis juba vihjatud, et tegemist on teooriaga, siis selgitan ka, et miks see nii on, millised on täna takistused, ohukohad, aga samas ka jõuan siis selleni, et kuidas seda lahendust võiks siis saada tulevikus kasutada. Ja viimaks siis, kui kellegil tärkab huvi, siis on ka natuke infot selle kohta, et kuidas ise järele proovida, kust alustada, mida uurida, mida veebist alla laadida. Ja keegi tahab midagi küsida, siis minu poolest võib seda teha julgesti ka ettekande ajal, aga kindlasti lõpus tekib ka moment siis küsimuste küsimiseks. Nii. Aga natukene, seda infot slaidil ei ole, natukene räägin endast, et esimesed väiksed investeeringud LHV vahendusel aktsiatesse tegin siis 2007 aastal. Kohe tuli muidugi lõbusesti majanduskriis ja näitas punaseid numbreid mulle sealt, aga pisik tuli ikkagi külge ja siiani Tallinna börsi usku on. Siis olen ka teistes ühisrahastusplatvormides nagu Crowd Estates, mis on üsna uus lahendus, ka oman positiivset kogemust. Ja Bondoras siis alates 2009. aastast olen siis tegutsenud samal ajal siis kui Bondora alustas. Ja hariduselt siis majandusinimene, et Tartu Ülikoolis bakalaureus ja TTÜ-s ärirahanduse alal siis magister ja igapäeva tööl siis olen olnud siin Tallinnas Eesti Energias peamiselt finantsanalüüsiga seotud ametikohtadel. Aga teema juurde, et kui Taavi ettekande sõnum oli, et viimase ajaga on palju muutunud ja me oleme kõvasti edasi liikunud, siis mina rõhutaksin ikkagi siin üle, et inimeselt inimesel laenuäri on endiselt üsna uus valdkond võrreldes siis klassikalise pangandusega, et selline UK platform nagu Zopa alustas siis 2005 aastal, mida siis minu teada peetakse selliseks esimeseks veebilahenduseks, kus siis inimesed said teistele inimestele raha laenata. Kuna ajalugu vähe, on siis raske ka tuleviku prognoose teha, nagu ka eelmisest ettekandest välja tuli. Aga kui natuke teemasid uurida, mõtlen siis rohkem teaduslikke allikaid, siis selgub, et on väga palju erinevaid seisukohti investeerimisel sellistel platformidel. Et kindlasti olete kuulnud krediidiskooridest, krediidireitingutest, et nende alusel teha siis valikuid, aga kindlasti pole võõras ka kokku puutunud inimestele siis nii-öelda rusikareeglite lähenemine. Kõige lihtsam näide siis see, et
et seda teemat on uuritud ja näiteks selline tulemus, et kui me vaatame sellistes platvormides oksjoneid, siis oksjonid hakkavad täituma lõpus kiiremini, ehk inimesed investeerivad sinna, kuhu nad näevad, et teised inimesed investeerivad. Ehk siis selline üksteise tulemuste arvestamise aspekt on näiteks olemas niimoodi investeerida. Rusikareeglite juurde tagasi tulles siis näiteks see, et kui Bondoras paljudel on minu meelest selline hoiak, et investeerida ainult Eesti laenudesse, et mitte näiteks Hispaania või Soome laenudesse, kuna lihtsalt Eesti tundub turvalisem ja seadusandlus on ka erinev nendes riikides kahtlemata. Ja viimaks siis andmekaeve, mis on natuke uuem lähenemine ja kuhu valdkondaga siis otsustuspuud võiksid langeda. Ja ütlen kohe ära, et varem on seda meetodit Pandoras kasutatud, väidetavalt positiivselt, et selle kohane viide on ka esituse lõpus olemas. Siis teistes laenuportaalides on tehtud katsetusi näiteks USA Lending Clubi peal tehti otsustuspuudega katsetuse leiti, et see meetod on parem halbade laenude välja selekteerimiseks, kui on siis krediidireitingud. Et tulemusi natuke on, aga üldiselt see on vähe proovitud meetod ja selle kohta liiga palju infot ei ole saada just tehtud katsetuste kohta. Ja sellepärast siis tuligi siis kirjutada sel teemal natuke selgitav töö, et seda nii-öelda uurimisauku natukene täita, mis siis otsustuspuude teemal minu hinnangul eksisteeris. Aga edasi, kui me vaatame korraks Pandorasse, siis natuke taustaks, et ettekandeks valmistuses vaatasin Eesti Panga statistikast krediidiasutustest antud tagatised tarbimislaene ja selgus, et keskmiselt 14 miljonit eurot kuus. Pandoras keskmiselt 1,8 miljonit eurot kuus, siis laenumaht suurenes. Ja muidugi Eesti Panga statistikas teiste kiirlaenu ettevõtete numbreid ei ole, aga kui arvestada, et need intressid võiksid olla mingil määral sarnased, siis saaks öelda, et Pandora moodustab sellest mahust cirka 11% siis nendest laenudest ja ülejäänu siis Swedbankist ja SEB-st ja mujalt siis välja läheb. Ja graafikult siis paremalt alt on näha, et tänaseks on Pandoras siis välja antud 46 miljonit eurot, mis on üsna märkimisväärne summa. Ja kui arvestada, et mis siis korraga turul on, kuhu saab investeerida päriselt, mis on saadaval, siis esmaspäeva õhtul, kui ma seda statistikat vaatasin, siis selgus, et Pandoras oli korraga 69 laenu üleval, intress oli küll üsna kõva 40%, aga kuna reiting oli mitte kõige kvaliteetsemate laenude juures, kui niimoodi keskmist võtta, siis see tegelik tootlus eeldatav võis olla umbes 18%. Ja samal ajal siis järelturule viidud 85 000 euro väärtuses laenusid. Ja üleüldiselt kõik märgid viitavad sellele, et Pandoras täna lubatakse investorile siis 18% netotootlust. Et ajalooline netotootlus hetkel selle numbri juures, et seal üleval paremal on näha ja siis ka turu-uuring, selline põgus näitas seda. Aga mida võiks rõhutada on see, et laenude kvaliteet on erinev ja see oodatav tootlus kõigub üsna suurtes intervallides, et 13-21%. Ja investeerida tohivad siis ka ettevõtted, et selle alt ka ise tegutsen. Aga minnes nüüd teema juurde, siis tutvustaks natuke otsustuspuud.
et sisuliselt meil on tegemist reeglite hunnikuga stiilis, kui midagi toimub, siis tee midagi. Et siis paremal tegin ka sellise skeemi, kus siis need otsustuspuu elemendid on välja toodud, et meil on tunnused, mis on siis nii-öelda puu harude koha peal ja meil on väärtused siis nende harude näol. Näiteks, et kui tunnuseks on laena ja vanus, siis väärtus võib olla siis mingi number või mingi numbrite vahemik. Et kui me ajame otsustuspuuga taga mingit otsust, ehk siis klassifitseerimist kahe väärtuse vahel, siis korraks seda ette kujutada saaks näiteks niimoodi, et meil on turul hunnik laene, näiteks 1000 tükki ja ütleme, et kõige tähtsam tegur pankroti mõjutajana on laenu intress. Siis see moodustubki intress nagu ülemine esimene tunnus. Ja ütleme, et seda intressi saab väga binaarselt jagada üle 50 ja alla 50% intressiga laenudeks. Ja nüüd meil tekibki siis nende mõrema haru otsa teatud arv laene, millest ühel pool võiks olla suurem proportsioon pankrotiga laene, teisel pool väiksem. Et ütleme, et alla 50% intressiga laenudes on väiksem pankroti osakaal. Oleme selles punktis. Siis võtame, et järgmine oluline tunnus on vanus, laene ja vanus. Ütleme, et see on näiteks alla 25 ja üle 25. Noh, tegelikult neid kategooriad võib olla 10 tükki, on ju, aga niimoodi lihtsustatult. Ja ütleme, et üle 25 eluaastaga laenude hulgas on meil veel kontrastsema proportsiooniga siis rohkem häid ja vähem halbu laene. Ütleme, et see on, nüüd on 5% halbu ja 95% häid laene. Ja siis me teamegi, et eelistame selliseid laene, kus intress on alla 50 ja samas taotleja vanus on üle 25. Ja rohkem tunnuseid ei vali, et sellisel puhul ongi need puulehed, kus siis rohkem hargnemist ei toimu. Ütleme, et kui me tooks juurde veel näiteks sissetuleku tunnuse, siis sealt hargneks veel edasi. Näiteks me jõuaks proportsioonile 3% halbu ja 97% häid laene. Aga see ongi valiku koht, et kui sügavaks ja kui keeruliseks minna. Aga selle juurde veel tuleme. Ja kokkuvõttes tahaks siis öelda, et väheste tunnuste arvuga võib siis saada visuaalselt lihtsasti arusaadava pildi, kus siis ratsionaalne otsus peaks siis kohe kätte paistma. Aga kohe saame vaadata ühte näidet koos nii-öelda visuaaliga. Et siin paremal graafikul on toodud golfi mängimise näide, jälle otsustuspuu näite valimi peal tehtud. Ja siin on siis 14 sündmusega valim, mis käsitleb siis päevi, mil golfi mängiti või ei mängitud. Ja samadele päevadele on tehtud siis ilmaprognoosid, pilvine, vihm, niiskus. Ja kui näiteks siis golfi väljaku juhataja peaks otsustama, millistel päevadel väljak lahti teha, millistel mitte, et siis tal olekski varasematel juhtumitel põhinev tulemus käepärast, et kui näiteks kõikidel pilvistel ilma vihmata päevadel, mida on siis 4 tükki, tuldi golfi mängima, siis järelikult, kui jälle on selline olukord, siis oleks väga hea see väljak lahti teha, eks ju. Ja samas viimaste päevade puhul on siis tuldud vaid nendel, kus tuult ei olnud. Et samuti, kui selline olukord on, teeme lahti, et otsustame selle pealt. Et võib siis pakkuda head lahendust otsuse kiireks langetamiseks. Ja võibki siis välja tuua, et tegu on lihtsa mudeliga, mis on võimas seal juures. Et meil võib olla 100 liiget valimis, võib olla 100 000, et mingit vahet ei ole, lihtsalt arvuti mõtleb natuke kauem võib olla, kui neid sinna sisse panna. Ja kui mõtleme andmetele, siis andmed võivad olla üsna vabad, üsna suvalised, et meil võivad olla numbrid,
noh, näiteks mingid vanused, võivad olla kategooriad, näiteks tööstaatus, võivad olla mingid muud tekstid, mingisugused tunnused, et midagi ei pea selles mõttes eeltöötlema, kõik läheb ühtemoodi masinasse sisse ja saab kasutada. Et ainult tuleb siis täpsustada, et millist liiki informatsiooniga tegu on, et kas tegu on numbriga, mida saab liita, lahutada, või siis tegu on mingisuguse kategooriaga, mida näiteks number väljendab. Näiteks selline omadus. Ja viimaks, et me saame täpse tulemuse, me saame konkreetse klassifikatsiooni, kas on hea laen või on halb laen. Aga kõik nii lilleline päris ei ole, et tõsiasi on, et kui meil on valimisliikmeid hästi paljude tunnustega, hästi suur puu tuleb, hästi lai puu, et sellisel juhul see visuaalselt enam ei ole kuidagi moodi jälgitav, et ja ta ei olegi jälgitav siis. Et lisaks on siis selliste mudelite puhul viidatud sellisele probleemile, nagu on ülekohaldamine, ehk siis me ajame asja hästi täpseks, mudel võtab kõike arvesse, annab väga täpseid hinnanguid, aga ta oskab seda teha ainult selle valimi peale, kus teda siis nii-öelda treeniti, loodi, ja kui tuleb uus olukord, ehk meil on vaja reaalsele laenule teha mingit prognoosid, siis ta enam ei saa hakkama. Et selline probleem võib tekkida. Aga see efektiivne puu on siis seal kusagil vahepeal, et ta on piisavalt sügav, piisavalt lai ja oskab siis selle hargnemise õigel ajal lõpetada. Ja selline puu oleks siis ka edukas uute andmetega. Nüüd see oli ühe otsustuspuu näide, aga tegelikult eksisteerib selline lähenemine nagu otsustuspuude mets, mis on siis selline kontseptsioon, et meil on korraga kasutusel mitu puud, näiteks 50 tükki, 500 tükki, veel rohkem. Ja selle asja nimi ongi siis Random Forest ja meetod töötab nii nagu siin paremal skeemil on näha, vasakul on ka kirjutatud, sellet on natuke lahti, et me anname igale otsustuspuule mitte kõiki tunnuseid, vaid osa valime suvaliselt välja ja igale puule ka valimi liikmetest mingisuguse jupi juhusliku valiku algusel. Ja nüüd siis arvuti arutab, rakendab algoritmi, kujunevad erinevad puud ja kui me tahame siis mingi laenu osas otsust, siis me laseme selle laenu nendest kõikidest puudest läbi, iga üks nendest hindab, kas see laen läheb pankrotti või ei lähe ja lõpuks need kõik mudelid nii-öelda hääletavad, kas ütlevad jah, hei. Ja need tulemused nii-öelda loeme kokku ja saame siis selle laenu kohta mingisuguse hinnangu. Ja varem, kui ma ütlesin, et üksik otsustuspuu võib olla ülekohaldatud, liiga täpne, andmete suhtes tundlik, siis see meetod peaks siis seda muret leevendama. Ja sellepärast, et me panemegi selle juhuslikkuse elementi siia protsessi sisse, et juhul kui meil on kasutada selline andmebaas, kus on mingisugused üksikud konkreetsed tunnused, mis tegelikult töötavad väga hästi laenu nii-öelda pankrotti prognoosimisel, siis juhul kui me teeks 50 puud või 500 puud ja annaks kõigile sama info kätte, siis kokkuvõttes meil oleks täpselt samasugused mudelid, mis otsustavad samade andmete pealt ja see protsess oleks üsna mõtetus sellisel juhul. Aga niimoodi me vähendamegi seda korrelatsiooni, ehk siis kõik puud on natuke erinevad, teevad otsuseid natuke teistsuguste andmete pealt. Jah. Et küsimus, kuidas määrata optimaalset puude arvu, et see on üsnagi sellise eelistuse ja varasema praktika küsimus, et seda on pandud 50 peale, võib ka rohkem panna. Selles mõttes kokkuvõttes me saame seda meetodit kontrollida, mille juurde ma ka tulen ja eks see siis saab aru, et kas selle arvu suurendamine annab midagi juurde või ei anna midagi juurde. Et noh, tõsiasi on, et kui sa paned sinna
teed protsessi keerulisemaks, siis tahes tahtmata see ajakulu läheb ka suuremaks. Aga sellest ma veel natuke räägin hiljem. Aga seda meetodit võibki siis kujutada ette, nagu näiteks ettevõtte juhatust, kes siis koosneb erinevatest inimestest, erinevate väärtushinnangutega ja suudab siis teha otsuseid, võttes väga paljusid ohutegureid arvesse võrreldes siis olukorraga, kui ainult üks inimene neid otsuseid teeks. Et see oleks see point, mida siis see meetod võiks meile anda. Aga kui liikuda siis natuke lähemale Pandora ja otsustuspuude ühendamisele, siis räägingi natuke nendest andmetest, et kui ma selle katsetuse tegin, siis laadisin 2015 aprillis andmed alla, umbes 35 000 taotlust, 173 tunnust, et kokku korrutades tuleb natuke üle 6 miljoni erineva väärtuse. Nüüd aga varasemalt ütlesin, et andmeid väga ettevalmistama ei pea, siis tehniliselt ei peagi, aga natuke seda valimit ikkagi puhastasin. Et ilmselt olete kõik nõus, et mis tahes prognoosi mudelite puhul mõistlik on neid luua nende andmete peal, mis saavad ka reaalolukorras olemas olema. Ehk siis jätta välja kõik see, mida sa saad teada kunagi hiljem. Et näiteks laenu lõplik kujunenud intress, näiteks see, kas laen läheb pankrotti või mitte. Noh, et sellised tunnused. Siis jätsin välja laenud, mis ei olnudki rahastatud, mis olid pooleli, selles mõttes nad olid maksegraafikus kusagil poole peal, ei olnud veel teada, kas nad, mis nendega tulevikus saab, läheb pankrotti või ei lähe. Ja jätsin välja ka juriidiliste isikute laenud, sest Pandora kunagi äridele laenas, minu teada praegu ta seda ei tee. Ja tunnuste puhul siis eemaldasin sellised, mille puhul siis ei oleks investeerimisotsuse tegemise ajal infot teada ja oli ka sellised tunnuseid, mis olid mingis muus mõttes ebavajalikud, et seal olid laenu ideed ja raporti joostamise kuupäevad ja taolist informatsiooni veel, et selle jätsin ka välja. Ja sellest jäi siis alles cirka 4500 laenu, igal 64 erinevat tunnust ja võibki siis seal graafikul näha, kuidas siis Pandoras see ajalooline jaotus oli, et umbes viiendik oli halbu laene ja ülejäänud siis rahastatud laenudest siis olid nii-öelda need, mis maksti edukalt tagasi. Ja kui me seda alumist graafikut vaatame, siis see on see sama number, on löödud nagu intresside lõikes laiali, et kui me ütleme, et 20% oli keskmiselt halbu laene, siis me näeme, et halbade laenude osakaal oli väiksem nende laenude juures, mis siis olid väiksema intressiga kui 20%, mis on need kaks esimest posti ja see joon graafik, mis seal peal on. Ja halbade laenude osakaal suurenes siis, kui laenu intressid suurenesid mõnevõrra ja eriti siis, kui intress oli umbes seal 40-50 vahel, et siis hüppas kohe poole peale, 50% peale halbade laenude osakaal. Natuke erandlik olukord on selle graafiku lõpus, kui on näha, et see intress läks üle 50, aga halbade laenude osakaal kukkus nulli, et need on, ma vaatasin järgi, need olid mingisugused Hispaania laenud, mis maksti enne tähtaegselt tagasi ja nendega siis tõepoolest läkski vist selles mõttes hästi, aga natuke erandlik olukord. Aga nüüd, kui andmed on koos, siis saabki teha otsustuspuud. Et siin paremal on näha jälle üks näide, et kuidas Pandora andmetest on kujunenud välja, siis üks otsustuspuu, seal on tunnused, seal on siis heade halbade laenude mahud, aga see on selline info, et siit ei ole mõtet neid tunnuseid maha kirjutama hakata või mingeid otsuseid tegema, et neid puid oli tegelikult väga palju. Ja tuli siis valida, kui palju mudeleid kasutada, kui sügavaks nad saavad minna. Siis kasutasin veel sellist meetodit nagu klassifitseerimiskulud, mis siis tähendab seda, et meie esimene eesmärk oleks vältida pankrotti ka selles mõttes, et kui mudel teeb vea, siis ta võib teha vea, andes meile ekslikult hea laenu pähe pankrotistuva laenu. Ja see viga on palju kulukam
kui siis, kui mudel ütleb meile, et tegelikult hea laen läheb pankrotis, me seda ei investeeri, jätame selle vahele, tegelikult see laen ei oleks pankrotti läinud. Aga neid eksimusi võrreldes, kindlasti kallim on see eksimus, kus sa võtad kogemata pankrotistuva laenu, saad negatiivse tootluse, kui siis see eksimus, kus sa jätad selle hea laenu vahele, võtad võib-olla veidike väiksema tootlusega laenu. Et siis selline eelistus läks ka siis mudelisse sisse. Ja kokkuvõttes tuli siis neli mudelit, kaks siis klassikaliste otsustuspuudega ja kaks siis random forest põhimõttel, millest siis nagu rääksin, et korraga on mitu otsustuspuud kasutusel. Ja mõlemast kaks, tänu sellele, et mudelitel oli ka korraga kasutada rohkem ja vähem informatsiooni laenaja kohta, ehk siis neil oli rohkem tunnuseid ja neil oli vähem tunnuseid. Et kuidas täpselt liigitada, et võtsin nii-öelda selleks väiksemaks paketiks selle, mis Pandora otsingumootorist, iga üks saab otsingufiltrist valida, millist laenu ta tahaks näha, et seal on teatud arv tunnuseid, et üks pakett oli sellega ja teine oli siis nii-öelda kõik tunnused, mis Pandora laenuandmetes oli pakkuda, et kõik läksid mudelile kasutusse. Ja kui need eelistused olid täpsustatud, siis jäi üle veel mudelid valmis teha, et selleks mina kasutasin sellist tarkvara nagu RapidMiner, et näitan teile ka, et kuidas see välja nägi, et miks ma selle skeemi siia panin, et see ongi infoks, et kui keegi tahab ise katsetada, siis selle tarkvaral on selline väga hea töölaud, mis siis seletab protsessi lahti, et kus sul tulevad andmed, mida, mis järjekorras tehakse. Et siin ongi näha, et siit vasakult tulevad algandmed, siis need lähevad kahte blokki, kus siis tehakse nii otsustuspuu kui siis see random forest mudel. Ja sealt edasi siis need väiksemad kastikesed üleval ja all siis tähendavad seda, et siis see mudel pannakse nii-öelda käima kasutusse, annavad siis laenude kohta hinnang, kui ta siis panevad selle Exceli faili. Et julgen väita, et vähemalt täna näiteks majanduse õppes ülikoolides nii lihtsalt seda ökonomeetriat ei serveerita, et on ikkagi kasutusel sellised lähenemised, kus sa ei saa tagantjärgi aru väga lihtsalt, milliseid protseduure täpselt, mis järjekorras kasutati või mida peab, mis järjekorras kasutama. Et see on selline lahendus, mis just pakubki algajale võimalust tutvuda selliste tööriistadega, millest ta võib-olla varem ei ole kuulnud, seda sellisel lihtsal moel. Aga ütleme, et otsustuspuud on valmis, et mis siis edasi saab, et kuidas nagu arvata, et kas need tulid head või need tulid halvad või mis kvaliteediga need üldse on. Et selleks tuligi teha kontroll läbi investeerimismängu, kui nii võib öelda. Ja võtsin siis need neli mudelit ja võtsin ka Pandora krediidi reitingud, mis oli siis nagu viies strateegia, ja kujundasin siis sellised eeldused, et meil on investor, kes on riskikartlik, ta soovib hoida riski minimaalsena, samal ajal tulu siis maksimaalsena, mis on täiesti klassikaline versioon, ilmselt me kõik liigitaks ennast sellisesse kategooriasse. Et siis võib tekkida selline situatsioon, et korraga on sama riskiga laene mitu tükki, et mis me siis teeme? Siis tuleks võtta loomulikult see, millel on kõrgem intress, kui risk on sama. Ja krediidi reitingute puhul siis see risk tuleneski reitingutest, et need reitingud, mida Pandora ise siis arutab laenudele, et kõigepealt AA, A, B ja nii edasi. Ja samamoodi, et kui sama reitinguga laene oli mitu tükki, siis tuleks siis valida suurema intressiga laen. Ja turuks, ehk siis kõik vahendid, kuhu sai investeerida need laenud, mis olid siis Pandora valimis 1800 tükki umbes, millel olid krediidireitingud olemas. Ehk siis, et kui me tahame midagi võrrelda krediidireitingute strateegiaga, siis ma võtsingi ainult need laenud, millel olid krediidireitingud olemas. Ja kokku see summa oli umbes 2,4 miljonit eurot. Ja lõpuks oli siis reegel, et kogu sellesse potti tuli investeerida, lõpuks pidid olema kõikide strateegiatel kõik laenud ostetud, aga point oligi siis selles, et
et mis on kõige parem järjekord, kuidas eristada kõige paremad laenud esimesena ja selle nii-öelda kehvema kvaliteediga laenud siis sinna tagumisse otsa jätta. Ja seda sama meetodit on varem kasutatud Lending Clubi andmetel, mis on siis USA peer-to-peer laenuportaal. Aga seal siis ei vaadatud tulu poolt, et vaadatagi ainult seda, et kui palju siis valiti halbe laene mingitel turutasemetel siis, aga mina vaatasin siis ka seda, et kui palju oli tootlus sellel hetkel, kui sul oli mingi teatud hulk laene portfellis. Ehk siis võrdlesin tehtud vigade määra ja sellest mõjutatud siis teenitavat tootlust kumulatiivselt. Ja mis siis oli põhitulemus? Parempoolne graafik põhimõtteliselt peaks selle ära tooma. Et kõigepealt üleval pool me näeme, kuidas muutub investori tootlus, kui ta hakkab otsast investeerima, hakkab aga pihta, valib kõige madalama riskiga laenud, samas maksimaalse intressiga laenud. Ja alumisel graafikul siis me näeme, kuidas neid valikuid tehes, siis ta satub kas kehvade laenude või siis heade laenude otsa. Et kui seal alumisel graafikul see joon läheb ülesse, siis noh, on valitud rohkem halbu laene ja samamoodi siis tootlus sellest langeb. Ja nagu ma ütlesin, et lõpuks tuleb siis kõik laenud ära osta, et vahet pole, mis strateegiat me kasutame, me jõuame ikkagi välja täpselt samasse punkti, mis on siis ka nende graafikute paremal ääres toodud. Ja võtsin sellise natuke subjektiivse piiri, et 10% kogu turust, ehk siis 10% laenudest, kuhu sai investeerida, kõik strateegiad olid sinna siis mingid laenud valinud, ja me näeme, et krediidireitingute alusel investeerides, mis on siis üleval graafikul see roheline joon, et 10% piiri peal see tootlus oli umbes 23%. 23% ja samal ajal portfelis oli natuke 2-3% juures halbu laene, mis siis seda tootlust mõjutas. Aga kui me nüüd vaatame otsustuspuude tulemust, siis me saame öelda, et ükskõik millise otsustuspuuga me oleks lähenenud, me selles punktis oleks teinud umbes 20% paremat tootlust, ehk siis kokku umbes 36% aasta tootlust ja samal ajal meil portfellis ei oleks olnud halbu laene. Ja kui need otsustuspuid siin natuke lähemalt vaadata, just alumiselt graafikult, siis on näha, et see roheline joon on reitingud, aga ülejäänd on siis otsustuspuud, et esimesed eksisid seal umbes neljandiku juures, et neljandik laenudest olid valitud, siis hakkasid portfelli koguneva kehvad laenud, ehk siis need, mis tegelikult pankrotistusid, aga mida puu siis ikkagi soovitas valida. Ja veel eriti eristuvad siis need strateegiad, mis kasutasid random forest lähenemist, ja on siis näha, et need on seal tume sinine ja punane joon alumisel graafikul, et see strateegia, millel oli vähem laenaja kohta informatsiooni käes, eksis kuskil 62% peal äkki, ja see, millel oli kõik info, mis siis Pandora suutis pakkuda nende tunnuste kaupa, see eksis siis kuskil 94% piiril ja sealt ta suuresti eksis ka sellepärast, et kõike tuli investeerida, et lõpuks tuli kõik ära valida, siis ta jättiski need kehvemad laenud sinna lõppu. Ja võibki siis öelda, et otsustuspuude strateegiat kasutades tootlus oleks paranenud märkimisväärselt võrreldes sellega, kui me oleks siis krediidireitingute alusel oma valikuid teinud. Aga kui me nüüd vaatame natuke järeldusi, siis see võikski olla minu tänase ettekande mõte, et anda teile ideed, et võib-olla tuleks kaaluda sellist investeerimisstrateegiat, mis on natuke selline ebatraditsiooniline,
Ja tegelikult selle kaudu me ei tahagi välja selgitada mingeid kindlaid laene või tunnuseid, mille alusel siis investeerida, vaid pigem paneme siis rõhku sellele, et töötada välja hea mudel, sinna läheb aeg, iga kord selle investeerimisele kulub siis selle võrra vähem aega. Aga kahtlemata see eeldab, et kõik on korrektne, mudel on loodud õigetel alustel, mingeid vigu ei ole ja siis lisaks on muidugi vaja, et iga laen lastaks hiljem siis läbi selle mudeli, et seda hinnangut saada, et selline tehniline võimekus peab ka olema olemas. Ja kui ma varem mainisin, et otsustuspuu võib olla visuaalselt hästi jälgitav, siis nende strateegiate puhul see enam nii ei ole, et ei pruugi nii olla, et me saame vaadata alati seda visuaalset skeemi, kuidas mingi puu otsuseid teeb, aga see on lihtsalt üsna keerukas ja sealt midagi niimoodi maha kirjutama hakata kindlaid tunnuseid ja jälgima hakata eraldi manuaalselt, et see pigem ei ole mõistlik. Ja lisades siis seda negatiivset tooni siia veel juurde, olles konservatiivne, siis ohukoht on kahtlemata see, et me teeme järeldusi tuleviku osas mineviku andmete pealt, mis siis saab tulevikus, kui toimub midagi muud, toimub majanduskriis, et see võib nende laenude toimimist siis oluliselt mõjutada ja sellega need mudelid ei saa arvestada, kuna seda ei ole valimis sees olnud. Ja sellisel juhul võivad siis osutuda tegelikult väärtuslikumaks need laenud, mis siis algselt tundusid vähem tootlust andvat. Ja tõsi asi on kindlasti, et Bondora arendab neid krediidireitinguid mingisuguse meeskonnaga tõenäoliselt ja need muutuvad ainult paremaks. Ehk siis sellise strateegiaga kõrvutades, et see lisakasu, mida siis tootluse pealt teenida, et see ajas ilmselt ainult väheneb, aga see lisavaev jääb alles. Ja kuna meil on 10 aastat ajalugu, sellistel ettevõtmistel siis sellist kogemuslikku tõestust on üsna vähe ja sellist pikaajalist ilmselt ei olegi. Et sellised järeldused. Aga kui vaadata rakendamise poolt, siis kuidas seda täna saaks rakendada? Ideaalis meil peaks olema kõik hetkel turul olevate laenude andmed kätte saadavad täpselt samamoodi, nagu on kätte saadavad laenude toora andmed siis Bondora andmebaasis, mis on siis mineviku kohta, siis tehniliselt seda takistust ei oleks, et täna pigem seal on tehniline takistus, sellisel moel meil andmeid olemasolevate, turul olevate laenude kohta ei ole kätte saada ja seetõttu on seda pigem keerukas praegu kasutada, aga kui Bondora poolt saab see API liides valmis, mis neil peaks siis töös olema, mingi testikeskkond on ka juba üleval, et mul on tunne, et siis kujuneb see asi lihtsamaks. Aga täna võib olla võimalik kasutada seda strateegiat siis olemasoleva portfelli ülevaatamisel, et seda juhul, kui me saame nii-öelda ühendada need mineviku andmete info ja seostada siis nende laenudega, mis on hetkel meil portfellis. Ehk siis olemasolev portfell lasta läbi siis nendest mudelitest, et saada teada, millised laenud siis võiksid selle strateegia järgi siis minna pankrotti. Siis saab kindlasti, teoorias saab kasutada, kui andmed käsitsi sisestada, aga see on väga teoreetiline ja pigem vähetõenäoline meetod, et siis me peakski iga turul oleva laenu kohta kirjutama välja kõik tunnused, mida me tahame mudelisse panna, päriselt iga laenu kohta, kui hakata mingit paremusjärjestust looma. Et pigem see läheb liiga ajamahukaks. Aga rõhutan veel üle, et juba seda tegelikult on rakendatud Bondoras ja esituse lõpus on ka viide, et seal on tehtud siis niimoodi, et on otsustuspuude strateegiat rakendatud niimoodi käsitsi. Ehk siis on vaadatud neid tunnuseid, mida otsustuspuu välja toob ja siis igapäevaselt käsitsi investeerides siis üritatud neid jälgida.
aga noh , see strateegia kindlasti ei ole võrreldav sellega , kui me saamegi mudelitest terve turu läbi lasta , sest me tahame teha muidugi kõige paremat otsust , me ei taha valida kõigepealt mingi oma nii-öelda tagumikutunnetuse pealt seda ühte laenu ja siis panna seda mudelisse , siis vaadata , kas see pigem on hea või halb , et pigem tahaks ülevaadet kogu turust , kõik , mis on olemas , lüüa see sisse ja saada paremusjärjestus . et see oleks juba selline tõeliselt hea rakendus . aga tulevikuperspektiivid , siis muidugi see , et igapäevaselt kasutada Pandoras , teenida võib-olla siis reitingutega võrreldes mingit lisatulu ja on ka variant siis fokusseerida kuhugi niši , et siis näiteks võtta ette ainult kõrge riskiga laenud , mingisuguse ülikonservatiivse mudeliga , kus siis need klassifitseerimiskulud on hästi võimendatud ja , või siis lähtuda mingi konkreetse riigi nii-öelda valimist ja sihtida ka enda investeerimine näiteks ainult Eesti laenude peale , et niimoodi natuke tõmmata seda fookust kokku . ja siin on ka siis variant , et ka tulevikus , et siis olemasolevat portfelli üle vaadata , et siis selline lahendus võiks toetada siis otsuste tegemisel . aga kahtlemata tuleb toonitada , et head asjad võtavad aega ja kindlasti mitte kunagi ei saa , et kahe lisa hiireklõpsuga arvutis hakata teenima ulmelisi tootluseid . et sellisel juhul juba kõik teeksid seda ja see nii-öelda efekt oleks juba ammu kadunud . aga kui natuke pingutada , siis võib-olla see on siiski võimalik . ja siis kokkuvõttes tulla natuke algusesse tagasi , et on teada , et neid meetodeid varasemalt on katsetatud , on saadud häid tulemusi , samas üle ega ümber ei saa riskidest , et valim , kus esimesed laenud olid 2009. aastast , see ei ole liiga pikk valim , see võib olla küll mahukas , seal võib olla palju laene , aga siiski ta ei haara väga pikka perioodi . Me ei tea täpselt , mis juhtub nende laenudega siis uue majanduskriisi ajal või mingi muu šoki puhul . Lisaks on siis tehnilised takistused ja täiendav ajakulu . aga sõnum võiks olla , et kui need takistused ületada , siis igapäevane investeerimine võiks käia üsna huvitaval moel , et läbi sellise mudeli soovituste ja üsnagi automaatselt . ja võimalik , et neid efekte saaks siis võimendada , kui kuhugi niši veel omakorda enda tähelepanu suunata . Ja kokkuvõttes ikkagi tuleb tõdeda , et see inimeselt inimesel laenuäri on üsna uus olukord turul 10 aastat ja selline otsustuspuudega investeerimine on veel eriti uus lähenemine sealjuures , et võib-olla üks hea strateegia oleks ka see , et kui õppida teiste vigadest esialgu ja uurida teemat natukene iseseisvalt edasi . Ja kui nüüd kellelgi tekkis huvi või umbusk minu tulemuste osas ja ta tahab hakata neid kohe ümber lükkama , siis kõigil on võimalik seda sama katsetust teha , kõik andmed on avalikud , põhjalikumalt on sellest räägitud siis magistritöös , mis on siis vähemalt üks Eestis eestikeelne olemas , nendest probleemidest , mida varem on tehtud , millised on tehnilised nüansid , mida ma täna siin üldse välja ei toonud , et saab rohkem teada ja on ka siis teisi teaduslikke uuringuid , et siin keskmisest bulletist tõin siis ära ühe , mis siis minu meelest on eriti paljulubav , kus siis just seda random forest mudelit ka kasutati . ja siin kolmandas bulletis siis link sinna , kus saab lugeda sellest , kuidas inimene reaalselt Pandoras otsustuspuid kasutab , sel nädalal vaatasin , et sinna on isegi tulnud juurde augusti ja septembrikuudesse vist postitusi , kuidas tal läheb , et tasub kindlasti huvi korral uurida . ja tarkvara osas , et mina kasutasin siis RapidMinerit , on ka olemas selline tarkvara nagu Weka , mis on siis ühe Uus-Meremaa ülikooli poolt arendatav tööriist , mis on kindlasti täiesti tasuta , et RapidMiner on teatud tingimustel tasuta , ehk siis kui näiteks
mälumaht sellel protsessil läheb vist üle 1 gigabaidi, et siis nad seal prooviversioonis enam edasi töötada ei lase. Aga prooviversioon on endiselt tasuta. Et saate proovida, saate uurida, juhul kui huvi on. Ja sellega lõpetaksingi, et kui kellegil on küsimusi, siis ma annan oma parima, et vastata. Tervist, et mul üks küsimus on selle mudeli testimise kohta, et kui seda testiti, kas seal kasutati neid laene, millega treeniti juba mudelit või olid need sellised laenud, millega mudelit ei treenitud? Kasutati neid laene osaliselt, millega mudelit treeniti, aga mudelite treenimisel, et ühest tehnilisest nüansist ma ei rääkinud, et mudelite treenimisel oli veel mängus selline protseduur nagu ristvalideerimine, mis siis tähendabki seda, et mudeleid nii-öelda sobitati siis erinevate juppidega sellest valimist, niimoodi, et mudelid ei olekski kõige tuttavamad ainult selle kogu valemiga, vaid siis seal oli siis teatud juhuslikus element, kus siis võeti tükke nendest valimitest ja selle asulusel siis kujutati niimoodi selline keskmine mudel. Et vastus küsimusele jah, aga ma usun, et see mõju sellele, et mudelid olid varem neid laenud niimoodi treenimisel näinud, et see pigem on väike. Okay, see oli siis põhimõtteliselt tenfold validation või midagi sellist? Cross validation, jah. See oli viiekordne vist oli. Jah. Mul on selline küsimus, et kui jätta kõrvale see, et juhtub mingi katastroofiline sündmus ja majanduskriis, et kui kaua siis üks otsustusmeetod võiks valiidne olla, et kui tihti seda mudelit peaks üle vaatama iga 3 kuu tagant, iga 6 kuu tagant, et kui mingid suur sündmused välja jätta, et kui tihti see mudel muudatusi vajaks? See on hea küsimus. Et siin Tauri ka tundis selle sama teema vastu huvi, et ilmselt see sõltub, kui natuke proovida, et kui teha sama protseduur uuesti läbi näiteks praeguse seisuga, kui meil on mitu kuud on valimisse juurde tulnud infot, et kui palju see erineks, et kui see oluliselt erineks, siis saab öelda, et see vajaks mingisugust iga kvartaalset ülevaatamist näiteks. Ja ilmselt see kuidagi moodi halba ei saa sellele protseduurile teha, kui sa aina võtad nii-öelda uuemat teadmist rohkem arvesse, võtad mudelisse rohkem andmeid ja tegelikult see saab, see mudeli ülevaatus uuendamine on ka tegelikult üsna automaatne, kui sa selle protseduuri nagu niimoodi ette valmistad, et Pandorast tulevad Excelisse tuleb lihtsalt ridu juurde, see läheb uuesti mudelisse, kõik on standardne, et see on lihtsalt läbimängimise vaev, lihtsalt kindlasti ajakulu on, aga seda saab teha. Aga kui tihti seda peaks tegema, et seal tulekski ilmselt vaadata, kui palju tulemused tundlikud on sellele, et valimimaht muutub. On veel kellelgi küsimusi? Jah, siis ma ise küsiks paar küsimust, et üks on see muutumise teemal jälle täiendavaks natukene, et drastilise asju ei tule, aga see ilmselt sõltub sellest ka, et mis kriteeriumid ta seal kasutab ennustamiseleks, et mingid kriteeriumid on võib-olla sellised lühiajalise mõjuga, et nagu täna ennustavad, aga nädala pärast enam ei ennusta, aasta pärast ei ennusta. Et osalist võib-olla sõltub sellest, aga teine asi see, et kas mingil hetkel tasuks nagu see kaugem mineviku ots välja visata datast või pigem nagu ikka sisse jätta? Mina pigem ilmselt ei jätaks seda välja, sest see oleks pigem hea, kui me suudaks võtta pikemat perioodi arvesse. See on see, kas me eeldame, et laenajate käitumine muutub ala 5 aasta jooksul kuidagi nii palju, et üks tunnus, mis enne ütles ühte asja, ütleb nüüd teist asja, et ma pakuks, et võib-olla pigem ei muutu, et pluss seal tuleks juurde see mõju, et kui me saaks ka mingisuguse negatiivse majandussündmuse sinna valimisse sisse, ütleme, et me jõuame, kindlasti jõuame kunagi Eestis järgmise majanduskriisin ja nii edasi, et nii-öelda haarata võimalikult palju. Mul on tunne, et see pigem on hea kui halb,
et rohkem infot on ikkagi rohkem infot, et noh, raske vastata niimoodi kindlalt sulle, küsisid hea küsimuse, aga noh, mul on tunne, et tõesti, et pigem võtta rohkem infot kasutusele, sest et see noh, tehniliselt see ajakulu selle võrra kuidagi suuremaks või keerulisemaks ei lähe, mis on üks asi, ja teine pool, et noh, kui meil on info, et 10 aasta mingisuguse valimi peal me teeme ikka väga õiged otsuseid versus see, et ala 2 aasta valimi peal me teeme õiged otsuseid, et mulle tundub, et see kogemuslikum valim on ikkagi targem. Et see otsustuspuude mets ise viskab selle tunnuse välja lõpuks, kui see muutub selliseks imelikuks. Jah, võib-olla tõesti nagu õpib ära ühel hetkel. Aga teine küsimus, et kui sa nüüd seda analüüsi teed, ma saan aru, sina võtsid kõik riigid sisse või tegid eraldi natukene? Mina võtsin kõik riigid sisse. Et ma seal tõin ära ka, et seal olid mingid Hispaania laenud olid seal natuke. Selle järgi ma mõtsin. Et kas see nagu sellist asja ei tekita, et tekib mingi selline mingid tingimused või mingid kriteeriumid, mis ühes kohas ennustavad, teises kohas ei ennusta, et siis kui see kõik segamini visata, siis nagu ei leiagi midagi? See võib mõjutada tõepoolest, et kui meil on riigiti erinev nii-öelda laenajate käitumine mingite tunnuste suhtes, siis noh, see kindlasti mõjutab ja see kindlasti tekitab mudelile rohkem segadust. Ja võib-olla siin on ka see aspekt, et kui me kasutame seda mudelit, et investeerida kõikidesse riikidesse, noh, siis me võib-olla võtame ka sisse kõiki riigid valimisse. Kui me tahame investeerida kuhugi kitsamasse valdkonda, siis on ilmselt mõistlikum ka seda valimit niimoodi tuunida, et me saaks just seda mudelit õpetada siis selle kõige sobivama komplekti pealt. No miks ma nagu seda küsin on just see, et noh, päris paljudes portaalides on mitu riiki, mõnes portaalis on mitu erinevat liiki laene üldse, et on erilaenud, eraisiku laenud, kinnisvara laenud, nii edasi, et võib-olla mõnel hetkel oleks nagu mõistlikum siis iga ühe jaoks enda mudel teha. Ja, nõus, kindlasti. On kellelgi küsimusi veel tekkinud, ei ole? Üks on. Kas sa saaksid, Karin? Ma võin nii palju öelda, et ma ise olen ka Pandora andmete peal see otsustuspuud kasutanud ja minu tulemuste järgi see riik oli suht ees otsas selle tunnuste järgi, nii et seda pole mõtet teha erinevad, et need puud saavad ise aru, et on tähtis tunnus. Okei, et ühesõnaga, kui on erinevus suur, siis võtab ise välja. Okei, siis üks lihtne küsimus lõpetuseks või lihtsam, et kui ma nüüd saan selle mudeli valmis omale, hakkan selle järgi otsusid tegema, et kas on nagu mõistlik idee siis see panna nagu nii karmiks, et ta ühtegi punast laenu mulle ei võta või pigem nagu mitte? Sa mõtled, kas oodata mingit taastumist sellelt laenult? Ei, et ta nagu võtab ainult need laenud, mis ei lähe apuks. Et kuidas nagu mõistlik on, et kuhu ma selle piiri nagu panen, et kas ma üritan kõik välja jätta või ma võtan mingi nagu summa sisse ikkagi? Mulle tundub, kui ma su küsimust õigesti aru saan, et ikkagi mõistlik oleks siis investeerida nii, nagu ta sulle pakub, et jätta välja need laenud, mis pigem lähevad pankrotti. Et siin on teine teema veel see, et tõepoolest, et kui uurida ka mingit sellist recovery reiti, et palju nendest halbadest laenudest võiks siis tulevikus tagasi tulla, et vaadata hoopis seda teemat, et võib-olla siis, kui teha mudel nagu uut moodi ülesse, siis hakkame juba kaaluma, et kuidas neid punaseid sisse võtta, aga muul juhul, noh, seal on, mul on tunne, et saab piisavalt soovitusi heade laenude kohta, et kui need rahakott nii ei punnita, et peab ka need riskantsemaid ikkagi sisse võtma, et siis see ei ole probleem. Okei, et on kellelgi veel mõni küsimus või? Ei ole. Okei, siis meie poolt sulle ka väike kingitus, et leidsid aega ja tutvustada oma huvitavad tööd. Me kingime kogemusi, et kes käis finantsvabaduse seal suve päeval, see teab, seal ma tegin ettekande, et kogemused aitavad õnnelikumaks rohkem kui asjad, et siis panustame sinu õnnelikusesse. Aitäh!